Hasteni joto rwngnokni kotorma jwngjal wngkha phwrwngnairokni biyal. Aboni bagwi kaham khe swrwngwi manya wngwi tongkha rwng swrwngnairok. Abo hai kaisa rwngnok wngkha Udaipur hangkorni Haryananda English Medium Higher Secondary School. Abono twiwi rwngnokni headmaster Debashish Das sakha, rwngnogo swrwngnai tongo 900, phwrwngnai tei phwrwngnaijwk tongo 24. Aroni bisingo khoroksa handicap tongo tei khoroksa khoroknwi phwrwngnai tongo sutio thangjak. Sal kisa mari swkang rwngbedekni dokchi phwrwngnaino rwngnokni simi deputation-o twlangmani yagulo phwrwngmani o kwbangma jwngjal nukjakha. Rwngnokni headmaster sakha, khoroksa khoroksa phwrwngnairok kom hinmanino pass yakhaba soikhan class khaiwi ma tongbaikha hwnwi. Aboni bagwino jora jora nukjago phwrwngnaini biyal wngma bai rwngnogo swrwngnairok baithangno thwngwi thangphuru bokhorokrok phatiwi phaibaio hwnwi. Abo tahai jwngjal nukjagwi tongo tei kwbangma bo jwngjal nukjagwi tongo. তো আমার কাছে তো আর বিকল্প কিছু পথ নেই, কারণ না হলে ক্লাস গ্যাপ যাবে, বাচ্চারা সেখানে মারপিট করবে, একটা বিশৃঙ্খল পরিবেশ হবে, তখন আবার গার্জিয়ানরাই আমাকে প্রশ্ন করবে। তো সেই জন্য আমি এই আপনার নোটিশটা করেছিলাম। তো যাই হোক, এখন নোটিশটা নিয়ে আপনাদের মাধ্যমে আমি শুনতে পেরেছি যে এটা বিভিন্ন জায়গায় এটা নিউজ হয়েছে। তো এটা দুর্ভাগ্যজনক, আসলে বিষয়টা এরকম কিছুই না। এটা একটা খুবই একটা মানে স্বাভাবিক বিষয়। এটা এমন কোনো বিষয় নেই যে আর ডিপার্টমেন্টের, যেহেতু আমি ডিপার্টমেন্টের কর্মচারী, আমি ডিপার্টমেন্টকে তো বদনাম করতে পারি না। এটা আমার এখতিয়ারও নেই বা এটা আমাদের চিন্তাও আসে না কখনো। সম্পূর্ণ বিষয়টা করা হয়েছে। দেখুন, আপনারা এটা নিশ্চয়ই একমত হবেন যে একজন হেডমাস্টার হিসেবে আমার মানে first and foremost duty হচ্ছে, প্রথম হচ্ছে ছোটো বাচ্চাদেরকে নিরাপত্তা দেওয়া, তাদের সেফটিটা হচ্ছে আমার কাছে সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ। এরপরে হচ্ছে আমার কাছে পড়াশোনা। তো বাচ্চাদেরকে আমি সাতজন দিয়ে 14টা ক্লাস করানো বা প্রতি বছর মানে first period, second period, third period ঘোরানো, এটা খুবই অসুবিধাজনক। Bwskangono rwngnokni amjokmung wngna thangwi tongo. Phwrwngnaini biyalni bagwi syllabus paimanya wngwi tongkha. Rwngnokni simi sanmung phaikha. Dokchi phwrwngnairokno tei waisa haino hai deputation rina twlangmani borokno tei waisa rwngnogo phirogwi rohornani wngthong hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.